Na 2004 Boneiru a tuma e desishon basá riba e echo ku Sint Maarten a bisa ku e ta sali for di Antias despues ku Aruba a sali na 86, ku ya no ta posibel pa mantené Antias di sinku i a organisá un referèndum konsultativo ku su pueblo den kual a pone kuater opshon dilanti nan. Unu tabata keda den e Antias di sinku restrukturá, bai un laso direkto ku Hulanda, Boneiru outónomo den Reino, manera Aruba, Kòrsou i Sint Maarten ta awor, i skohe pa un Boneiru independiente. E punto di laso direkto a haña mas akohida pasobra e kampaña ku a ser hibá e tempu ei tabata ku Boneiru bai ku Hulanda, e boneriano lo bai bira haña un kalidat di bida muchu mas mihó ku e tabata tin den Antias i asta nan a bende e tempu ei ku nos lo haña e mesun sueldo mínimo, mesun ònderstand, mesun penshon di behes a la euro. Manera Maintio ke ben, bo por magina bo ku tur hende a disidí ku shelu lo habri, por sierto esei nan a usa tambe, ku porta di shelu lo habri pa Boneiru. Oke, pueblo a skohe pa tal tal opshon i a kuminsá traha pa duna e opshon un kontenido. Hopi diskushon, hopi diskushon kiko ta e tareanan ku Boneiru lo haña, kiko ta e tareanan ku Hulanda lo haña. Final di la storia, na dies di dies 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 a firma ku Boneiru Saba i Statia lo bira parti integral di Hulanda i Kòrsou ku Sint Maarten igual ku Aruba lo bira pais outónomo. E pueblo fe dje momente ya kaba a mustra ku nan no ta kontentu pa e simpel hecho ku no a bini bèk pueblo puntra pueblo ku e forma ku a yen'é ku pueblo lo a karg'é. Pero e pueblo a organisá un sorry a organisá un referèndum na desèmber di 2010 kaminda einan 35% di pueblo a bin presentá, pero dje 35 ku a bini 85% a rechasá e forma ku nan a yena laso direkto, pero konosiendo Hulanda ku su strategia bisa si, pero nos mester konta ku esunnan ku no a bin ta si nan a bisa. Bo mester ya ta maneranan di djaka ku Hulanda tin. En fin, a drenta den e sistema, e malkontento a kuminsá reina mesora pasobra tur hende a kuminsá sinta sinti ku e boneriano a kuminsá bira estranhero den su mes isla. E ora ei a lanta un grupo di Nos Kier Boneiru Bèk. Pero promé ku esei ta tin diferente organisashonnan ku a lanta i a protestá ku manifestashon riba kaya, Awor te Ora, Damanan Balente, enfin un kantidat di protesta tabata tin. Final di e storia, Nos Kier Boneiru Bèk enkabesá pa James Finies a lanta, nan a keda, si mi ta ekiboká, mas ku shen 322 dia sintá dilanti di porta di Bestuurscollege eksigiendo un referèndum nobo. Al fin y al cabo gobierno ta sucumbi, gobierno ta admiti y ta organisa un referendum nobo cu a tuma lugar 18 di december 2015 y eyden sorprendentemente pa e politiconan di Boneiru cu entretanto a haci tur soort di cos pa mustra cu Hulanda lo bay drecha henter e situacion di Boneiru. Dje e hendenan cu a bay vota tabata mas o menos 65% a bay vota y dje esey 66% a bisa un no rotundo kontra e sistema ku a yena e laso direkto. E no ei a wòrdu konfirmá i ratifiká den Konseho Insular i un dje kosnan ku e Konseho Insular a hasi den e momento ei ta pasa un moshon pidiendo Hulanda pa aserká Nashon Uní pa pone Boneiru riba e lista di paisnan ku no tin propio gobernashon. Pa mi hasié kòrtiku, e ora ta nifiká ku Nashonnan Uní ta supervisá henter e maneho di e Hulanda riba Boneiru te ora e isla ta riba e nivel ku e mes por goberná su mes kompletamente.